Nchobi ya nkuruki ya bilioni 4 ni inyunyagwa o mwaka kauntine ya Meru. Bubu ni kuringana na rwangi rwa nchobi ya Meru, niru Alcohol and Licensing Board. Bakiaria kiri rugendo rwa kumenyithia antu mathina ja utumiri bwa nchobi, ruria bagwita Kasuba, akiama baba baugite kinya nyomba cia kwenderia nchobi Meru ni cionekete ikingia bukatha, untu buria ni ugwati bunene. Ni boritie antu kunyihia mitugo juju kenda kwagirithia kinya miiri yao. Tumefunga baa kama 130, 130 zile hazitimizi masharti ile inatakikana. Kwa hivyo tunasema baa ifunguliwe masaa ile inatakikana, na hiyo ndio tunakubali. Baa nyingi zile hazina hiyo masharti tumefunga. Hata kotini tunapeleka watu. Pia tumekuta tukizunguka, kuna ile vinywaji vile havikubaliki, illicit brew. Tumekuta pia ikiuzwa kwa baa. Hata hao pia tunawapeleka kotini, kwa sababu unakuta pombe iko kwa mitungi, lakini vitu ile imeongezewa ndani huko, uchafu ile imewekwa, ndio mpaka tumeenda eneo ingine, kwa mtungi ile imewekwa, tumekuta mpaka nyoka kwa pombe ile inapeanwa kwa mitungi na vikombe. Kwa hivyo tunaambia watu wetu, kama unakunywa pombe, angalia ni pombe ya aina gani. Angalia ni pombe iko kwa chupa, chupa ile imekubaliwa, iko na expiry date. Kwa vijana, na niwaambie ukweli, saa hii rehab center Meru iko na tano, na zimejaa zote. Ukienda kuuliza utaambiwa ngoje miezi 2, 3, 4.